Ni bula vinaka na itubutubu. Taumada vinaka vakalevu vei kemuni na itubutubu, nodra siga tiko ira na gone, nodra vakarautaki tiko veisiga. Raici ira ra bulabula vinaka, raici vinaka na matadra. Sa dua na ka marautaki ni ra gone mai vaqo ra bulabula vinaka. Vinaka vakalevu na veisusu vinaka, vinaka vakalevu na veitokoni tiko vei ira, kemudou na qasenivuli. Vinaka vakalevu na nodra vakarautaki tiko na gone. Au raica ni ra bulabula vinaka. Sa ka levu na marau niu kidavaki kemuni na tubutubu kei kemuni na gone mai Draiba. Kemuni kilai au sega? Io. E au tale ga vuli mai Draiba. Vuli kila tiko ga sega? Class 1. Class 1 to class 8. Ia. Class 1 to class 8, vuli mai Draiba. Draiba, lai vica ga na koronivuli i Suva ra tara na koronivuli ra tukuna. O Draiba, o Nabua. Ya na koronivuli iTaukei. Na kena na Rome rau dau kani Ratu Sukuna na kena italanoa ga keimami rogo. Koronivuli e tekivu na, au sega ni kila na gauna cava tekivu kina, levu sara vei keimami na vuli mai kina, keimami a tu ga na yasayasa qo. Na koronivuli a tara me baleti ira na gone qo na sova na sese, ka ni Kuila, o Turaki kei Raiwai, Raiwaqa, keimami vuli kece i ke. O Draiba a tekivu i liu i ke, i ra qo. Ko na vanua sa tiko kina na, kemuni dau raica ko na vale vatu. Ka dau pasi vaqo mai na gaunisala levu, dua na vale tiko i kea. E na koronivuli a tekivu i ke. Dau yavu kei na koronivuli, oti ya, sa qai lai tara na vanua kemuni sa vuli tiko kina nikua. Na koronivuli iTaukei. Na koronivuli e vulici kina na itovo. Vulici kina na ivakarau. Vulici kina na ka vakavuli. E? Dau kilai tani tu o Draiba e liu ragone na ivakarau. Keimami ni keimami se gonevuli, ira na qasenivuli, levu na qasenivuli vinaka ra qasenivuli mai na gauna ya. Dua na qasenivuli Adibera Kurusiga. Dua na qasenivuli rogo levu, dau vola vakalevu na ka ni vola ni kalasi dua. O qasenivuli Vika Maloni. Na vica tale na qasenivuli, o qasenivuli o Master Kalaveti Kunatuba. Na levu na yaca rogo ya ra, ira na luvedra era vakaitutu lelevu na matanitu. Adibera Kurusiga, o Master Kalaveti, qasenivuli Kini Koroi, Luisa Nale, Meroni Mavoa, era neimami qasenivuli na gauna ya. Dua na ka ra vakavulica vei keimami. Kemudou vakarokoroko. Na ka keimami vulica na gauna ya, ni gauna era lako mai kina vaqo e dua e qase vei iko, mo drau veisivi, na cava o cakava? Coqai koya se o vakatikitiki? Vakatikitiki. E? O sa raica e dua e qase vei iko e lako mai, solia vua na galala me lako. Vakatikitiki. Na ka vulica mai Draiba ya, se tiko ga vei au na gauna qo. Kena ikarua, keimami se ka lalai, nona vale na turaga na Prime Minister, sa tiko, se dau tiko vua na vanua sa tiko ko na palimedi makawa. Se ra tawara tiko na gone turaga na Tui Nayau. A sa Prime Minister na gone. Au kalasi dua 1970. Na gone ni independence. Kalasi dua au ya. Gauna vinaka. Keimami dau teitei koronivuli. Dua na daku ni koronivuli ira keimami dau teitei kina. Keimami tei kaveti, tei dovu, kakana kece. Oti ya keimami qai dau so na gauna keimami masaqara. Qai dau koi na valenikuro, se tiko ga na valenikuro sa raici tiko. Dau kau kaya vei ira na marama na tinai keimami, era dau vakasaqa ni keimami vagataka na ka keimami tea. Keimami vakavulici na teitei, keimami vakavulici na ivakarau kei na itovo. Keimami vakavulici na ivosavosa. Keimami vakavulica na isulusulu. Gauna oqo sa veisau, e? Au vinakati kemuni na gone oqo kalasi tolu, gauna ni na kalasi va, kalasi lima, ni nanuma na veitalanoa ko ni tukuna vei kemuni. Ni maroroya, ni vakasamataka, e? Tovolea sara vakaukauwa nomuni kaukaua. Ni sa toro cake na nomuni vuli, ni vuli sara vakaukauwa mo ni yacova sara na kena yacoyaco. Na vuli, na kena rawa na ka iko vinakata, mo na icakacaka iko vinakata na gauna o qase cake mai kina, e tekivu sara ga ena gauna vaqo. Au dau tukuna tiko vei ira na nomu itokani, era gone vuli era lako mai, ni tovolea mo ni dau tatadra. E tatadrataka na cava o ni vinakata. Au vinakata meu ovisa, se au vinakata meu qasenivuli, se au vinakata meu sotia, na cakacaka cava ga o vinakata, mo tatadrataka. Baleta e sega ni dua na ka e dredre na vuravura. Ka kece e rawarawa. Kevaka wale ga iko dau vakarorogo ka talairawarawa. Kevaka iko vakarorogo talairawarawa, ena sega ni dua na ka na dredre vei iko. Kevaka iko sa na vakarorogo mai vale vei ira na nomuni tubutubu, vakarorogo vei ira na qase cake vei iko, vakarorogo vei ira nomu qasenivuli, sega sara ni dua na ka na dredre vei iko. Na nomu ka ni vuli ena caka vinaka, ena marautaki iko na qasenivuli, ena makataka na nomu pepa, baleta ni ko na ka vinaka tiko nomu ka ni vuli. So ni taro vinaka, savasava na nomu qarava na nomu ka ni vuli. Sa koya ra gone, ni nanuma sara tiko na ka au tukuna vua. E? Wele, wele. Macala? Koya. Kemuni sega ni vakarorogo tiko ni tukuna tiko. E? Ni vulica sara ya, na macala? Ia nikua, ni na mai sarasara ena tikotiko oqo, na valenivolavola ni peresitedi, na tau tiko ni loma na dau ni veiqaravi, na ivakasarasarataki kemuni, me baleta na veiqaravi e caka ni tikotiko oqo. Au nuitaka ni o ni na taleitaka, o ni na kauta yani na veika o ni raica ke, kau sa tukuna oti, ni lako, ni tatadrataka, e? Nomuni lako mai ni sa raici ira sotia, ra yadra tu i matamata, o ratou na ovisa, e? Tovolea mo raica, dua na siga au na rawa ni mai yadra tu vaqo. Macala? Dua na siga au sa na rawa ni dabe toka vaya. Se dua na siga e vinakata mo vosa tiko mai vani vaqo. Tovolea sara vakaukaua ra gone. Na voleka nanuma tiko, sa voleka tiko na sereki. Levu na ka dau yaco kina, so na vacalaka. E, qarauna na nomuni marautaka na nomuni sereki. So dau levu na nodra qito, mavoa, sega ni marautaka na nodra sereki. So dau, so na vacalaka, so na luvu, so dau laucoqa gaunisala. Levu na ka vaya dau yaco. Ni qarauna vinaka sara. E, ke ni raica qito dua na vanua, na cava mo cakava? Cava mo cakava? Qori. Tukuna vei Na vata kei Ta na vanua o na tiko kina. Levu na ka sa yaco tiko oqo. E? Na dau rogo tiko sa na gone sa yali tiko vata macala, au sega ni kila e dina se lasu. Ia, da vavarau tiko ga kina. Kakua ni nanuma ni lasu, de na qai lakolako na yaco vei iko. Au sa kerekere tiko vei kemuni, au nanuma vakatautauvata vei kemuni ra gone, ni nanuma vinaka sara. E? Keda tale ga na itubutubu, au sa kerekere tiko ga. Gone sereki qo me da sa qarauni ira sara ga na luveda. Da sega ni kila tu na ka yaco. Da sega ni kila tu, sa noqu itavi meu vakananumi keda tiko. E yaga me da vakalaitaka na noda ogaoga. Da vakabibitaki ira isolisoli. Gone sereki, levu na ka e dau yaco kina. Sa tatauna kina tiko vei kemuni, nuitaka ni da na duavata na nodra maroroi, na nodra karoni tiko na nodra isolisoli. Me ra marautaka na nodra sereki. Vakauasivi na nodra vavarau tale na yabaki ni vuli e tarava, yabaki vou. Ni sa sereki, ni nanuma tiko, kakua ni wele. Sega ni tukuni sa sereki, sa qito tiko ga. Ni tovolea tiko mo ni cakava so na nomuni ka ni wili vola, e? Maroroi na yaya ni vuli. Ni nanumi ira o Ta vata kei Na, na volivoli sa tekivu solevu na yaya ni, na yaya. Kevaka dua na veivuke, ko na rawa ni veivuke na nomu ta kei na nomu na, vulica mo dau mamaroroi. Maroroi nomu peni, nomu pepa, nomu bag, nomu lunch box, ka lalai vata dau maroroi. Iko na cakava ya, Na vakamarautaki noqu na vata kei noqu ta, ena qai dua na ka au na vinakata na kerea, e rau na makutu ga voli vei iko, baleta ni o sa dau mamaroi. Na bula ni dau mamaroi, tiko sara ga na gauna vaqo. A macala ragone? Naka vakalevu. E? Nuitaka ni na marautaka na mai sarasara. Noqu masu me na vakalougatataki kemuni na Tamada sa cecere sara, vaka kina vei kemuni na itubutubu. Toro tale ga na gauna oqo meu sa na dau mai na vula o Noveba. Na vula ni noda nanamaki tiko, e noda vananuma na nona sucu na noda Turaga Jisu Karisito, na gauna da dau nanamaki tu kina na veiyabaki. E? Sa vanuinui vinaka tu vei kemuni na marau ni siga ni sucu. Sa nuitaka tu ni dua na yabaki vinaka na yabaki sa tu mai. Mai dua tu ga noqu itavi lailai vei kemuni ragone, vei kemuni na itubutubu, meu kidavaki kemuni, au vananumi kemuni tale tiko. Ena siga nikua na itavi sa tu, kei na nomuni na vakarau sereki, kei na vanua ni na vakarau gade yani kina qori. Sa sega ni balavu sa vaya na kena.